Şu an gençlerin mutsuz olmalarının en büyük sebeplerinden biri işte bu videolar. Bu videolarda insanlar çok mutlu uyanıyorlar. Sürekli fitler, sürekli tatildeler, sürekli geziyorlar. Bazılarının ne iş yaptığını hiç görmüyoruz. Sadece takıp takıştırıp, süslenip, makyajını yapıp event denilen davetlere katılıyorlar. Aile ilişkileri, insan ilişkileri inanılmaz ideal. Bazıları sevdikleri işlerde tatmin edici maaşlarda çalışıyorlar ve istisnasız hepsi çok başarılı. Sen bu videoları izliyorsun, bir de dönüp kendi hayatına bakıyorsun. Çünkü insan böyle bir varlık. İnsan kendini kıyaslar. Kendini her şeyle kıyaslar. Eskiden insanlar çok komşusuyla falan kıyaslıyordu kendini. Ama komşusuyla kıyaslarken o komşusunun şartlarını da biliyordu. Ama sen burada hiç görmediğin, hiç tanışmayacağın, belki bazılarıyla aynı ülkede bile olmadığın insanlarla kendini kıyaslıyorsun. Kendine bakıyorsun, diyorsun ki ya bu sürekli mutlu uyanıyor, ben çok mutsuz uyanıyorum. Bazen dönem dönem duygusal açlık çekiyorsun, şeker, karbonhidratla besleniyorsun. O fit görüntüden, istediğin o görüntüden, sana dayatılan o görüntüden çok uzaktasın. İlişkilerin ideal değil. Kavgalar var, huzursuzluklar var. Tatile gitmiyorsun, gidemiyorsun. Belki 5 sene önce verdiğin yanlış karardan dolayı hiç sevmediğin bir işte çalışıyorsun ve emeğinin karşılığını alamadığın bir işte çalışıyorsun ve kendini kıyaslıyorsun. Onlar sana gardıroplarını gösterirken belki de sen önceliğini başka şeylere verdiğin için o almak istediğin ceketi alamıyorsun, görüyorsun, bir de buna üzülüyorsun. Evet, bunların hepsi birer sorun. Bunların çoğu yaşam kaliteni, zihnini, bedenini tüketen gerçek sorunlar. Ve bu hayat. Hayat böyle bir şey zaten. İnişleri, çıkışları olan bir şey, tek düze olmayan bir şey, engelleri olan bir şey. Çünkü hayat böyle bir şey. Peki burada bana şunu soracaksın. Biliyorum, diyeceksin ki benimki hayatsa peki bunlarınki ne? Bunlarınki de hayat değil mi diyeceksin. Benim de sana cevabım şu olacak. O gördüğün hayatlar, bunlar birer yaşam tarzı değil. Bunlar birer pazarlama stratejisi. Evet, öyle. Sen onların mutluluğunu izlediğini sanıyorsun ama sen onların mutluluğunu izlemiyorsun. Sen sana gösterilen illüzyonu izliyorsun. Onlar senin o gördüğün yemeği yemek için değil, onlar senin o gördüğün yedikleri o yemeği yemek için değil, senin o yemeğe bakman için oradalar. Sen bir reklam panosunun önünde durup ya keşke ben de bu reklam panosu olsaydım, ben de bu reklam panosundaki kare olsaydım diyor musun? Demiyorsun. İşte bu da aynı şey. Birinin bunları anlatması gerektiğini düşünüyorum ve bu videoya gerçekten çok önem veriyorum. Özellikle yaşı küçük arkadaşlarımın bu videoyu çok iyi dinlemelerini istiyorum. O insanlar sosyal medyada mutluluklarını paylaşıyor gibi gözükseler de aslında mutluluklarını değil, olmak istedikleri ideal hayatları paylaşıyorlar. Senin onu nasıl görmeni istiyorsa o hayatı sana gösteriyor. O kurguyu sana gösteriyor. Bu bir pazarlama projesi. Sana onu gösterecek ki onun içerisinde sana reklam verebilecek. Onunla alakalı reklamlarla anlaşmalar yapabilecek. Sen işte bunlara hayranlık duyuyorsun. Tamam, bu mecrada bir şeyin reklamını yapmak kötü bir şey değil. Bana benim kullandığım bir ürünün reklamı için işbirliği gelse ben de yaparım. Mesela mikrofonum kötü diyorsunuz. Bana güzel bir mikrofon markasından bir işbirliği gelse ben bunu kullanıp işte bakın bu işbirliği geldi bana ve ben bu ürünü kullanıyorum. Ses kalitesi daha güzel diyorum size. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bu örnekleri size veriyorum ki neyin ne olduğunu anlayın diye. Fakat bu insanlar hiç kullanmadıkları ürünleri, belki de hiç ihtiyaçları olmadıkları ürünleri böyle bir plato yaratıyorlar. Evlerinde böyle bir ortam yaratıyorlar. İkide bir videoları çıkıyor mesela. Şimdi de bir bisküvi markasının böyle bıçakla kesildiğini görüyorum. Sürekli bu videoları gördüm mesela. Bunu blenderda un ufak yapıyorlar. İçine pudingi karıştırıp çok güzel bir tarif olarak sunuyorlar. Yani normal evde yaptığımız pudingle böyle tek katlı bisküviden farkı ne olabilir? Yani çok ne olabilir? Bunun ben o bisküvinin reklamı olduğunu düşünüyorum mesela. Şimdi sen bununla kullandığı bir ürünü, eğer takipçi kitlesi varsa bunu da anlatan, paylaşan, hem içerik kalitesini arttıracak bir işlem yapanla sadece kurgu olarak onu kurgulayıp öyle bir atmosfer yaratan bir insanın reklamının aynı olmadığını düşünüyorum. Hani reklam yapmak kötüdür algısını oluşturmak istemiyorum burada. Ama burada çok ince bir çizgi var.
Burada çok ince bir çizgi var. Bir kere şuna çok sinir oluyorum. Size buraya kesitler getireceğim, videolar getireceğim. Sürekli mutluluk hali. Sürekli yataktan çok mutlu. Ya bir kere yataktan bir insanın sürekli mutlu kalkma ihtimali yok. Biyolojik olarak da yok. Çünkü vücudun kortizol denilen stres hormonu salgılıyor. Bu da işte saat sabah 8 gibi pik yapıyor. Yani sen istesen de çok mutlu kalkamazsın. Çünkü stres hormonunun pik yaptığı, tavan yaptığı bir dönem o saatler. Sen yataktan muhteşem böyle bebek gibi kalkamazsın. Böyle bir dünya yok. Sonrasında hedonik adaptasyon diye bir şey var. Ne demek istiyorum? Hedoni zaten haz demek, zevk demek. Adaptasyon da bir insanın, insanoğlunun sahip olduğu en önemli yeteneklerden biri. Bir insan iyiye de adapte olur, kötüye de adapte olur, hemen adapte olur. Hatta ben bunu yaşayamam, hani ben bu duruma düşersem ne yaparım dediğiniz durumlara düşebiliyorsunuz ki ben de düştüm. Ona da alışıyorsunuz. Ya bu bir yandan iyi bir şey. İyi bir yönü de var. Alışıyorsun, kötüye de alışıyorsun. Kötüye alışman, eğer iyi bir yerden geliyorsan, iyi bir hayat yaşamışsan, bir anda kötüye düşmen seni çok depresyona sokuyor. Çok üzen bir şey. Bunları ben de yaşadım. Fakat iyiye adapte olmak çok daha hızlı gelişiyor ve insanı yoldan çıkartan da bir şey eğer karakterin oturmamışsa. Şimdi hedonik adaptasyon böyle bir şey. Şimdi görüyoruz ya, muhteşem zenginlikler, her şey çok ideal, çok güzel. Sen böyle görüyorsun, senin pencerenden bu şekilde gözüküyor. Fakat o onun, hani o zenginlik, o şatafat, o onun sıradan hali. Çünkü o artık ona adapte olmuş. Şey vardır ya, bilirsiniz belki, eski çağlarda hani o kadar zenginmiş bir kesim insanlar ki sürekli yemek yemek ihtiyacı hissediyorlar. O yemek yemek sonuçta çok zevkli bir şey, yani insana haz veren bir şey. Sürekli yemek yemek için, o güzel yemekleri yemek için yemekleri çıkarttırıyorlar bir şekilde midelerinden. Ve o yemek yemeye devam ediyorlar. Çünkü o zevki tekrar yaşamak istiyorlar gibi bir şey, artık hazda bağımlılık. Bunun da şu versiyonu var, dediğim gibi o lüks, bize göre lüks olabilir. O onun artık sıradanı. Yani sen sıradan hayatında ne yaşıyorsan normal giyiniyorsun, işine gidiyorsun, geliyorsun. O senin sıradanınsa o da onun sıradanı. O sıradanlığın içinde artık o mutluluğu yaşamıyor. Sana yaşıyormuş gibi gösteriyor. Dopaminden de çok sık bahsetmiştim. Dopamin de senin haz ve zevk merkezin beyindeki. İlk başta bir şeyi yeni tattığın zaman, diyelim ki bir yemek olabilir bu. Yemekten bahsedelim. Sana 10 birim zevk veriyorsa sen o yemeği 10 gün boyunca yedikten sonra 10. günün sonunda o sana 2 birim zevk vermeye başlayacak. Çünkü sen ona artık adapte oldun. Böyle bir durumu var. Parantez içerisinde şimdiki son günlerde şeyi görüyoruz, işte böyle Türkiye'nin en sayılı zengin ailelerinin yaptığı yasaklı madde partileri, hani her türlü belden aşağı şeyin insanın onuruna yakışmayacak hareketlerin sergilendiği partiler, bu şekilde anlatılıyor. Bu haberleri falan görünce işte benim yaşı büyük teyzem var, şey diyor ya, bunlar da Allah'tan başka ne istiyorlar, yani zaten zenginsin. Birisi falanca gazetenin genel yayın yönetmeni, bir tanesinin mal varlığı yani muhteşem. Elin ayağın tutuyor. Ne bileyim, elin yüzün düzgün falan. Sen ne istiyorsun? Ne için bu işlere giriştin? Ne için işte yasaklı madde bağımlısı oldun diyor. Ben de diyorum ki yani teyze, sen şey mi sanıyorsun? Yani sadece yoksul kesim mi bu şeylere giriyor? Yok. Zaten o her şeyi tatma hissi, o her şeyi yaşama, her şeye sahip. Ya adam o kadar zengin ki bizim hayal edemeyeceğimiz şekilde. Çok muhteşem zenginler var. Ülkemizde de var bu arada. Adam için mesela o bir villası, adam için o bir şirket hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Hani onlara el koyulabilir. Zaten onların yurt dışında, hani yurt dışına yatırıyorlar. Yatırımlarını yurt dışına yapıyorlar. Yurt dışında esas görünen kısım. Hani buradaki o villalarmış, şirketler, lüks arabalar, bunlar onlar için çerez. Adam her şeyi yaşamış, her şeyi tatmış, karakteri de sağlam değil. Hani düşünemiyor, bir maneviyatı yok, bir olgunluğu yok, bir karakteri yok. Ben bunu da yaşayayım diyor. Bunu da yaşayayım deyince artık yasaklı maddeye giriyor. Her türlü yasak ilişkinin, ahlaksız ilişkinin içerisine giriyor. Onlardan zevk almaya çalışıyor. Onlardan da zevk alamıyor. Çünkü dediğim gibi bütün her şeyi yaşamış, tatmış artık. Hiçbir sınırı yok, hiçbir çizgisi yok. Yani insana insan yapan şeylerden bir tanesi de sınırdır, çizgidir,
bana göre. Yani bir insanın olmazsa olmazları olabilir. Tabii ki de esniyoruz şartlara, durumlara göre. Yani bir sevmediğin bir şeyi sevmek zorunda kaldığın zamanlar da oluyor. Bunlardan bahsetmiyorum ama insansın ve insan karakterin olarak bir duruşun olmak zorunda. Olmak zorunda. Bir çizgin, sınırın olmak zorunda. Ben bunu yapmam diyeceğin durumlar da olmak zorunda. Bunlar olmadığı için her türlü zevkin içine girip çıktıkları için bir süre sonra yoğun depresyonda görüyoruz. Yanlış hayatlarda görüyoruz. Yani demek istediğim şu, işin özeti. O kadar şatafatın, lüksün içerisinde artık o kadar onlara alışmışlar ki o onları tatmin etmiyor. Senin o gördüğün bir kare, partilerinden bir kare, evlerinin işte sosyete gazeteleri veya magazin programlarında gösterilen, bunlar sadece bir kare, onlar bir an. Onun arkasında böyle hayatlar var. Bir de sonra böyle insanlardan akıl dinliyor gençlerimiz. Bu çok ünlü bir kadının 2 tane kızı var ya, bir tane kız yine bu partilere girip çıkan bir kız. Yani öyle söylendi, iddia olarak diyelim. Ve kanında yasaklı madde de çıktı ve ünlü olmaya çalışan bir kız, yani internet ünlüsü olmaya çalışan bir kız ve yine görüyorum işte X platformunda falan insanlara akıl veriyor. Hani bunlar çıktıktan sonra bile, o partilere gittiği, kanında yasaklı madde çıktıktan sonra bile hiçbir şey olmamış gibi gençlere akıl veriyor ve gençler de bu insanlara izliyorsa gerçekten yazık. Sen başkalarının en parlak anını, en böyle reklam, pazarlama stratejilerini kendi hayatına kıyaslıyorsun. Gerçekten kendine yaptığın bir hakaret bu. Çünkü sen kendinle 24 saat geçiriyorsun. Kendi şartlarını biliyorsun, ne yaşadığını biliyorsun, ne gibi zorluklardan geçtiğini biliyorsun. Ama o sana gösterilen o reklam, ben onlara artık reklam diyorum. Onlar reklam, onlar film, onlar dizi, onlar gerçek hayat değil. Sen o diziyle, o filmle, o gerçek hayatla kendini kıyaslıyorsun. Seni şurada şöyle anlıyorum, hak veriyorum. Eskiden, çok eski, ya bizim zamanımızda televizyon ünlüleri, bizden daha önceki nesilde sinema ünlüleri vardı. Yani insanlar onlara hayranlık duyuyordu, evet, ama yine aralarında bir perde vardı, değil mi? Yani hiçbir insan, yani çoğunluk diyelim, izleyip de işte o oyuncu gibi olmak istemiyordu. Çünkü o oyuncuydu. Hani celebrity deniyor ya onlara. O ya sinemada ya filmde oyuncuydu. Onu biliyordun. Ama şimdi falanca ailesi, filanca ailesi, bilmem ne Polatlar falanlar filanlar, bunlar ben sendenim. Bak işte ben de bir Türk ailesiyim, senin gibiyim, senden bir farkım yok diye sana kendilerini pazarladıkları için sen de haliyle aklında, özellikle yaş grubun küçükse, diyorsun ki ya bunun benden farkı yok ama bu hayatı yaşıyor, ben de bu hayatı yaşıyorum, ben başarısızım. O zaman diyorsun, ben mutsuzum, ben başarısızım diyorsun. Kendini kıyaslıyorsun. Bu yanılgıdan bir an önce çıkın. Bu yanılgıdan çıkın. Sen kendini bir reklamla, sen kendini bir oyuncuyla kıyaslıyorsun. Bundan bir an önce çıkmalısın. Bir kere bir insan neden çok mutlu anını insanlara gösterip kendini kanıtlama gereği hisseder? Neden? Bu artık sana bana da bulaşmış durumda. Kendini kanıtlama ihtiyacı hissediyorsun. Bir yere gittiğin zaman o yemeği çekme ihtiyacı hissediyorsun. Ya ben de bunu tuzağa düşmüşümdür ama üniversitede düştüm. Yani bir yere gittiğim zaman mesela onun güzel bir şeyse fotoğrafını çeker paylaşırdım. Ama şu an düşününce bana çok çocukça geliyor. Yani şimdi ben bir şeyin fotoğrafını çekip paylaşmam. Bunu yapmayalı da belki ne bileyim bir 4-5 sene olmuştur. Çok bir yakın aile üyemi atarım, bak çok güzelmiş, hani işte güzel bir yemekmiş falan derim. Ama ben bunu binlerce kişinin önüne atmam. Kendi yemeğimi, kendi mutluluğumu insanlara paylaşmak zorunda değilim. Ben bunu bir ihale olarak ortaya sunup bana kaç like gelecek demem. Kendi kişisel hayatımla alakalı size fayda sunacak duygu, durum ve küçük olayları paylaşırım ama kendi kişisel hayatımı burada açmam. Siz de açmayın, açmamalısınız da. Herkesin arka planında, arka bahçesinde çok büyük hayal kırıklıkları, başarısızlıklar oluyor, var, çünkü sen bir insansın. Olmaması mümkün değil zaten. Başarısızlık ve başarı konusuna gelecek olursa, bu başarısızlık hissini ben de yaşıyorum. Ama şöyle yaşıyorum. Yani sosyal medya beni ne kadar etkiliyor bu konuda, tam böyle bir şey yaşamıyorum. Fakat ben 2017 yılında ilk işe başladığım seneydi ve 2025'in Ocak ayına kadar, arada sadece bir sene, pandemi döneminde bir sene kadar bir süre vardı. O zaman çalışmadım. Onun dışında 2017 ile 2025 yılları arasında full çalıştım. Son
İş yerimde 4 sene çalıştım. Son depremden sonraki çalıştığım saha ortamında çalıştık. İnanılmaz zordu, inanılmaz zordu. Çünkü daha önceki videolarımda bahsettim size bunu. Sahada çalışmak çok zor. Konteyner alanlarına, hele deprem bölgesindeysen inanılmaz zor. Görüştüğün insanlar kim olduğunu bilmiyorsun. İlk defa görüşüyorsun ve ben mesleğimden dolayı hani bir insanı gördün gittin değil. O insanda gelişim olana kadar belki bir ay o insanla çalışıyorsun. Ve benim çok kötü bir sorumlum da değil de ne diyeyim, bir takım lideri gibi biri vardı ve ondan da ciddi bir mobbing yaşadım. Bunu anlattığım videom da vardı. Hani bu anları anlatıyorum belki birilerine ilham olur diye. Şimdi yaklaşık bir seneden beri de çalışmıyorum. Bu bir sene içerisinde bana iş teklifleri de geldi. Yani yaklaşık bir 3-4 iş teklifi geldi. Fakat ben bunları kabul etmedim. Çünkü kendi değerimi biliyorum. Kendimi biliyorum. Gelen iş teklifleri benim yeteneğimin ve emeğimin altındaydı. Ve ben şu an bunları kabul etmeme tercihinde bulundum. Ama bu süre zarfında biraz daha sosyal medyaya yoğunlaştım. Sosyal medyadan bir gelir elde etmiyorum. Etmek isterim çünkü sevdiğim işi yaparken para kazanmak isterim. Evet. Bunda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Başarısızım algısına ben de çok kapıldım. Ama daha sonra kendimi şöyle bir durup düşündüm ki ben de kendimi haliyle az önce saydığım hesaplarla kıyaslamıyorum. Kendimi kendim gibi işte sohbet videoları yapan, faydalı olduğunu düşündüğüm insanlarla kıyaslıyorum. Diyorum ki ya evet, hani ondan çok bir farkım yok. Ben de konuşuyorum, o da konuşuyor. Bazen mütevazi olamayacağım, daha iyi olduğum, daha iyi konulara değindiğim videolar da paylaşıyorum. Neden ben bu kadar az izlenirken o kadar çok izleniyor diye düşündüğüm zaman sonra şu kanıya vardım. Hani bu kendi olayım gibi anlatsam da belki sizlere bir şey katar diye anlatıyorum bu arada. Bundan sonrası sohbet isteyen izlemeyebilir. Onun 9 seneden beri bu işi yapıyor. Bakıyorum ilk videolarına. 9 seneden beri bu işi yapıyor. Belki bir ajansa kayıtlı. Ben böyle bir şey de yapmıyorum şu an için. Ve ekipmanları muhteşem. Hani çok pahalı bir mikrofonu var. Çok güzel bir kamerası var. Çünkü mikrofon ve ses görüntü de herhalde çok etkili. Bir çevre edinmiş, onun gibi yüksek takipçili hesaplarla videolar paylaşabiliyor. Ne bileyim, belki editörü var, metin yazarı var, kurgucusu var ayrı. Şimdi bende bunların hiçbiri yok. Her şeyi ben kendim yapıyorum. Ve en asgari şartlarda yapmaya çalışıyorum. Şimdi ben kendimi o insanla kıyaslarken kendime haksızlık yapmış oluyorum diye düşünüyorum. Ben kendi şartlarımla kendimle kıyaslamalıyım diye düşünüyorum. Siz de bunu yapmalısınız. Kendinizi kendinizle kıyaslamalısınız. Kendinizin bir ay önceki, kendinizin bir sene önceki versiyonunuzla kendinizi kıyaslamalısınız. Doğrusu budur. İnsanız, başarısız olacağız. İnsan başarılı da olur, başarısız da olur. Ben bu bir sene içerisinde kendime göre hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözüksem de kendimi manevi anlamda daha derinleştirdiğimi hissediyorum. Kendimi bilgi anlamda daha derinleştirdiğimi hissediyorum. Sosyal medya işine ileride devam eder miyim, yoksa kendi mesleğimi yapıp kendi işimi mi yaparım bir süre sonra, onu bilmiyorum. Fakat sosyal medya işinde derinleşeceksem sosyal medyaya dair de kazanımlarım oldu. Ve bu beni başarısız yapmıyor aslında. Hiçbir şey yapmamış gibi gözüksem de kendime kattıklarım var ve ben bunu görebiliyorum. Şimdi ben bunu görebiliyorum. Ve sizden de bunu istiyorum. Lütfen kendinizi reklamlarla, kendinizi olmayacak şeylerle kıyaslamayın. Kendinizi kendinizle kıyaslayın. Kendi potansiyelinizi bilin. Kendinizi geliştirin. Kendine haksızlık yapma. Kendine haksızlık yapıyorsun. 3 saatini 4 saatini başka hayatlarla kendini kıyaslayarak asla geçirme. O sürede sen kendini geliştirebilirsin. Umarım anlatabildiğimi düşünüyorum. Bazen videolarda yeteri kadar kendimi anlatamadığımı düşünüyorum. Daha çok şey düşünüyorum kafamda, daha çok şey var. Fakat onu yansıtamayabilirim. Onun duygusunu veremeyebilirim belki de, bilmiyorum. Ama lütfen bir konuda artık farkındalığa erişin. Özellikle genç arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Çünkü siz gerçekten çok önemlisiniz. Ve zamanınızı, emeğinizi, beyninizi bu tarz şeylerle zehirlemeyin. Ve o mutsuzluk tuzağına lütfen düşmeyin. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.